Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 tarík Jun 2025. Cúkurbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. Bidecór hóbor. Goto 24 góntat mazé 28án Israilor laráir plen dóngco goijjé buli hoi dabi goijjé Iran. Amerikar torfóttun Iranot mazé búl gorí hámla goríle Amerikar hálot ó Israilor moto óibo buli hoi huñciyari goijjé. Iranor niukiliyar sentaroré dóngco goríbar cókti nái Israil ar Amerikar. Hóboror tofsil. Iranor militari torfóttun goto 24 góntat mazé Israilor 28án laráir plen dóngco goijjé buli hoi dabi goijjé Iran. Ér bútore ekkán accíl dé uottú tái hókumotor gofon zaga edde hóbor ókkolóre lodde éndila plen, ziyáne éi thaimot mazé Iranot mazé ki ki hálot ókkol solér ar hókumotor torfóttun ki gorér iínor hóbor ókkol tuat accíl dé yíanor fúañtiyóre Iranor militari torfóttun éi plen yían edde éndila aró 27án laráir plenoré tarár air defense system loi target gorí hámla gorí dóngco goijjé buli hoi dabi goijjé dé yíanor fúañtiyóre kissú kissú Israilor militari ókkol edde éndila decítta pablik ókkole Iranor torfóttun becá-becí mizail ókkol uldha hámla gorí aiyér dé yíanor zoriya pablik ókkolor górbari dóngco ói zargói dé yíanolla edde éndila decítta pablik ókkolor zanor geranthi nodekér dé yíanor zoriya muúmikká larái nogoríbolla Israilor hókumotoré pablikor torfóttun dorhás gorédde yíanoré Israilor midiya 14or riport mozin zana giyé. Éndila aró Al Jazirar riportot mazé likké dé mozin zana giyé dé Iranor torfóttun ageyó sóuwan cáñttan laráir plen edde éndila Israilor edvans dron ókkol dóngco goijjé buli hoi dabi goijjíl dé yíanoré yó zana giyé. Amerikar honó corto mani noloiyúm buli hoi húñciyari goijjé Iranor suprim lidar Ayatullah Ali Kameni. Gelde háliya buidbar din decór pablik ókkolor hañsé uggúa espich diyé dé ibát mazé suprim lidar Ayatullah Ali Kamenir torfóttun húñciyari gorí hoiyé dé, zodi Amerikar torfóttun Iranoré thámaibólla búl gorí honó hámla goré, Iranor torfóttunó zedin Arob dec ókkolot éndila Saudi Arob, Bahrain, Dubai, Katar, Jordan, Misor éndila aró asé dé Midel Istot mazé 40,000 militari loi Amerikar gañthi ókkol asé dé iínoré mizail mari dóngco gorí meçir loi micái felaiyum buli hoi Amerikaré húñciyari goijjé. Éndila íbar torfóttun aró hoiyé dé Iranoré Amerika edde éndila fosímor dec ókkole laráir saf edde éndila cánti dehái niukiliyar bom banattún duré rakí nofaribóu. Iranor pablik ókkoloré yó hókumotor hélaf noóiya elzam ókkol di hókumot edde pablik ókkolor bútore honó propaganda sorái hókumot edde pablik ókkolor mazé honó ekkán naattafaki uwái nofaribóu hoi húñciyari goijjé dé yíanor fúañtiyóre Iranor torfóttun zur gorí larái edde éndila cántir torof honó ekkán mani noloibóu dé yíanor zoriya Amerikar torfóttun zodi búl gorí Iranot mazé hámla gorédde óile Amerikar hálot ó Israilor moto óibo buli hoi Ayatullah Ali Kamenir torfóttun húñciyari gorí hoiyé. Amerika edde Israilor torfóttun Iranor ze niukiliyar sentaroré dóngco goríbolla sar, é zaga yíanoré Iranor torfóttun endila uggúa faáror bútore toiyari goijjé, ze faárgua bicí usol ar cílor. Ei faár ibár bútore 262 fit foijjonto nise gorí niukiliyar sentaroré goijjé. Ar ei faáror uore 2000 fit foijjonto asé. Total meçir bútore 3000 fit foijjonto asé dé yíanolla Iranor niukiliyar sentaroré Amerika Israilor torfóttun boro boro mizail hámla gorí dóngco goríbolla saileyó dóngco gorí nofaribóu, iben Amerikar edvans benker belastik mizail mailleyó dóngco gorár honó cómbob nái buli hoi Major International Atomic Research Organization, IAEA r boro zimmadar Robert or torfóttun BBC r uggúa mitinot mazé hoiyé dé mozin zana giyé. Endila gelde háliya Iranor suprim lidar Ayatullah Ali Kamenir torfóttun hoiyé dé niukiliyar sentarot mazé agottúnore bicí zoldi gorí has ókkol barái goríbolla. Hoiyé dé yíanor fúañtiyóre honó bairor decítta ei niukiliyar sentarot mazé has goríbou dé éçe táki nofaribóu, kiyólla hoitó gilé tará laásottún zai Israiloré añárár hóbor ókkol biyaggín foóñsai de buli hoi manúic ókkoloré húñciyari goijjé. Arkan Tribune hóbororé sóiya ar fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.